Ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵариурҭаҿы ажәа азҟаза Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ихьӡ зху аудиториа афилологиатә факультет аҿоуп иахьаарту. Уаҟа еидкылоуп арҿиаҩ ишәҟәқәа, ифотосахьақәа, иҩымҭақәа рыӡбахә зҳәо акьыԥхьымҭақәа. Ныҳәа дууп, избанзар, Баграт Шьынқәба иеиԥш иҟоу амилаҭ поет ду ихьӡ ҳаԥсуа университет аҿы иреиӷьӡоу акабинетқәа акы иахьахышәҵаз. Ари ииашаҵәҟьаны даара уаҩ дзеигәырӷьаша, ҳлитература аҭоурых аҿы, ҳкультура, ҳдоуҳатә культура аҭоурых аҿы инхо хҭысуп. Уи анаҩсгьы аҵараҿы аихьӡара бзиаӡақәа аазырԥшуа рзы иаԥҵоуп Аԥсны жәлар рпоет ихьӡала стипендиа. Сынтәатәи ашықәс азы уи даԥсахеит ахԥатәи акурс астудентка Алиса Инаԥшьԥҳа. Убасгьы ауниверситет аҿы имҩаԥысит Баграт Шьынқәба ирҿиареи иԥсҭазаареи ирыдҳәалоу, аԥсышәала иҩу, ажәлар рыбзиабара иалнахыз захьӡу аҭҵааратә усумҭақәа реизга аӡыргара. Ажәлар рыбзиабара иалнахыз ҳәа ашәҟәы ҟаимаҭ Баграт Шьынқәба изку аусумҭақәа зегьы еидкыланы иҳазҭшәыжьит. Ари даараӡа уаҩы игәы ҭызго хҭысуп, избанзар, еиҳаракгьы аҭҵаарадырра иаҿу ауаа ажурналқәа, еиуеиԥшым апериодикатә ҭыжьымҭақәа рҿы аџьабаа мбакәа еизганы џьарак ианрымоу, ҳәап, ҭҵаамҭак иаҿу, шәҟәык ҭзыжьуа, кандидаттә диссертациак, доктортә диссертациак зыҩуа араҟа еидкыланы имоуп. Иус арманшәалоуп даараӡа. Ауниверситет еиқәнаршәаз аизга еиднакылеит аԥсуа жәлар рдоуҳатә культура зхәы змаӡам мазараны иҟоу Баграт Шьынқәба иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи ирызкны аԥсуа ҵарауаа, алитератураҭҵааҩцәа, акритикцәа еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ирҩыз аусумҭақәа. Иахьа ҳнапаҿы иаҳку ашәҟәы Баграт Шьынқәба 100 шықәса ахыҵра аназгәарҭоз, ус еиԥш иқәгылеит азҵаара ҳаԥсуа кафедра аҟны. Диана Џьынџьал, Ахра Анқәаби аџьабаа рбеит, иахьа уаҵәы ауниверситет иҭоу, иҭаларан иҟоу зегьы рзыҳәа, ԥсышәала иҟоу, шамахамзар аԥсуа ҵарауаа иаԥырҵаз, макьана иҵегь аԥхьаҟа иаԥырҵаран иҟоугьы еихаҳан иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Баграт Шьынқәба иара ихаҭа иԥсҭазаара ирҿиаратә мҩеи иазкны мацара аусумҭа аԥуҵозар томк иҭаӡаӡом, избанзар иара дҵарауаҩын, дбызшәадырҩын, дфольклористын, детнографын, дҟазараҭҵааҩын, дуаажәларратә усзуҩын, дпатриот иашаҩын, аԥсуа бызшәа иазку арҵага шәҟәқәа еиқәиршәон, имҽхак акырӡа иҭбаан. Зыхьӡ хара инаҩхьоу апоет иԥсҭазаареи ирҿиареи рзыркхьоу астатиақәа зегьы еидызкыло ашәҟәы иахьа уажәраанӡа иҟамызт. Баграт Шьынқәба ирҿиара абызшәа аҵара азыҳәан, аԥсуара аҿар рылааӡара азыҳәан, иара уи аҭҵаара азыҳәан хәы змам аматериал агәылажьуп. Ҳәарас иаҭахи, ирҿиамҭақәа рҵара, рыҭҵаара аҿар ишәнаҭо даара ирацәоуп. Зыӡбахә ҳамоу аизга ианылеит зынӡа 48 астатиа. Иара еихшоуп еиуеиԥшым ахәҭақәа хәба рыла. Ашәҟәы еиқәдыршәеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет адоцент Диана Џьынџьал-ԥҳаи ауниверситет арҵаҩы еиҳабы Ахра Анқәаби. Аҭҵаарадырратә редакторс дамоуп афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, адоцент Уасил Аҩӡба. Убасгьы аизга рџьабаа адуп астудентцәа. Ҳаззеиқәшәаз аус хада Баграт Уасил-иԥа ихьӡ ахааназы адунеи ианымҵӡааӡо ауп, ари иҟаҵоу цәыкәбар хәыҷӡак ауп. Уажәтәи аизга азыҳәаны иҭабуп даараӡа ҳәа хаҭала, иара аиқәыршәаҩцәа ҳҿынтәгьы саргьы хаҭала иахысҳәаауеит, Олег Алексеи-иԥа раԥхьа днаргыланы ҳауниверситет анапхгара иара аҭыжьразы ацхыраара иадгылаз, ҩба астудентцәа, Дараселиа Миленагьы Акаба Милена, лымкаала инацшьны исҳәоит, избанзар, аԥхын зегьы рыԥсшьара мшқәа акьыԥхьроума, аҭыгароума, рҽеироума, аԥхьароума, иџьабаа ануалны ҳәа акәӡам, лымкаала иҭабуп идуӡӡаны зегьы-зегьы иазааԥсаз. Аусмҩаԥгатә иаҭааит апоет иҭаацәа. Дара иазгәарҭеит Баграт Шьынқәба аԥсуара зегь раԥхьа иширгылоз, иара убас ргәы шышьҭнахуа рҳәеит ауниверситет аҿы аҵара зҵо аҿар арҿиаҩы иаԥҵамҭақәа иахьрызҿлымҳау. Аԥхьа иргылаз аԥсуара акәын. Ҩынтә-хынтә исеиҳәахьан, абри аԥсуара ҳамамзар, иахьагьы ҳзааӡомызт абра, иҳәеит. Абри амҳаџьырра иҟоу еицәахон, хынтә-ԥшьынтә абри аԥсуара ҳамамзааит. Убри есқьынагьы исеиҳәон. Нас абри амаҵурҭаҟны днеиуан, дтәон, амца агәгәаҳәа иакуан, имоҭацәа неигон, иргылон, иҳәеит. Абри ицәар, акгьы ҳзыҟаҵаӡом. Абри амца аԥсуа изыҳәан аус дуӡӡоуп, иҳәеит. Ҭабуп сҳәарц сҭахуп, Алеко аԥхьа дыргылан, Џьынџьал-ԥҳа Каамеҭ аус луит, уигь ҭабуп идуӡӡаны иласҳәоит. Ахәыҷқәа иқәгылаз Сылаӷырӡ аахьан, убыс ибзианы иқәгылан зегьы. Анцәа шәиныҳәааит, ҭабуп шәасҳәарц сҭахуп. Астудентцәа аӡәырҩы Баграт Шьынқәба изкны ажәахәқәа ҟарҵеит, ирыԥхьеит иажәеинраалақәа. Амра Зрандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.